Владимир Уйба аддзысьліс Александр Кочетковкӧд. Сійӧ веськӧдлӧ Коми нима стрелкӧвӧй ротаӧн. Доймалӧм да бурдӧдчӧм бӧрын сійӧ воліс Сыктывкарӧ реабилитация могысь. Владимир Уйба нӧшта телепон пыр сёрнитіс подразделениелӧн командиркӧд. «Гвоздь» позывнӧя ротнӧй аттьӧаліс губернаторӧс отсӧгысь. Владимир Викторович, хотел бы лично выразить вам слова благодарности за оказанную помощь моей роте. Как знаете, рота именная, стрелковая рота Коми. Вы, как никто другой, оказали нам самую важную и огромную поддержку перед убытием в зону СВО на командировку, когда рота формировалась. И как никогда оказались вовремя рядом с нами. Сёрни бӧрын юралысь эскӧдіс, мый ачыс аддзысьлас ротаӧн веськӧдлыськӧд, мед тӧдмавны, мыйӧн нӧшта регион вермас отсавны миян землякъяслы.